Angin kencang disertai hujan menerjang kota Lubuk Linggau, Sumatera Selatan hingga mengakibatkan sebuah tenda hajatan pernikahan ambruk tertiup angin kencang. Beruntung tidak ada korban jiwa. Dalam video amatir pemirsa nampak sebuah tenda hajatan yang baru terpasang roboh diterjang angin kencang. 2 unit mobil yang terparkir ikut tertimpa tenda. Sejumlah warga yang ada di lokasi kejadian berlari menyelamatkan diri. Tidak ada korban jiwa dari peristiwa ini, hanya sejumlah orang yang mengalami luka ringan di bagian tangan.